بسم الله الرحمن الرحيم. Je vais d'abord vous présenter mes colistiers, ma liste, comme ça vous avez les noms. Tout d'abord, je vous présente Monsieur Hussein Salam, Monsieur Moussa Al-Kabail, Madame Super A, Monsieur Abou et Monsieur DSK. Il y a Monsieur Ali Hamidou qui n'est pas là, je pense qu'il va arriver, et il y a Madame Rivka aussi qui va arriver, qui est dans ma liste. Et Monsieur Fessoual, c'est ça, hein ? Voilà. Oui, oui. Voilà. Donc, en tout cas, d'abord, je voulais m'excuser auprès de vous, les journalistes, parce qu'on vous a fait attendre une heure de temps. C'est d'ordre technique, on va dire. Et veuillez accepter nos excuses. Alors, si on est là aujourd'hui, c'est pour justement faire une conférence de presse, puisque nous avons déposé notre liste hier pour l'élection consulaire de la Chambre de commerce de Ngazidja. Mais permettez-moi, avant toute chose, avant de commencer, avoir une pensée pour deux personnes qui nous ont quittés malheureusement ces derniers jours. Le premier, c'est Monsieur Adina. C'était mon frère, c'était mon grand frère. C'est un homme généreux, un homme social. Et je voudrais avoir une pensée pour sa femme, Siti, pour sa famille, pour ses enfants. Et qu'Allah pardonne ses péchés, qu'Allah l'accueille dans sa dernière demeure. Mwenyezi Mungu narehemu, yo pvahanu yalala, Inch'Allah, comme province. La deuxième personne qui me tient à cœur d'avoir une pensée pour lui, c'est Monsieur Asghar Ali, dont vous connaissez tous qu'il a un quartier à son nom à Caltex. C'était comme un papa pour moi. Et lui aussi nous a quittés malheureusement ces derniers jours. Je voulais avoir une pensée pour sa famille, son fils Achik, que je connais très bien, et à toute sa famille aussi, à tous ses amis, à la communauté Bora. Et voilà, j'ai pareil, paix à son âme, et qu'Allah l'accueille aussi dans sa dernière demeure, dans son paradis. Voilà, merci. Et puis je voulais avoir aussi, vous savez qu'il y a le match des Cœlacanthes, le 15, entre les Comores et le Kenya. Nous avons fait au match aller un excellent résultat, un partout. Je suis de tout cœur avec l'équipe de Cœlacanthes, mon équipe aussi. Toute ma tête de liste est là. On est tous ensemble avec eux. Inch'Allah, nous allons remporter ce match. Voilà. On va aller dans le vif du sujet. Comme vous avez su, nous avons, Président Salam et moi, avons fusionné notre liste. Il y a 5 jours, nous nous sommes rencontrés, lui et moi, avec Monsieur Moussa. On a échangé. On s'est aperçu que on avait plus de points positifs que de négatifs. On a la même vision, on a les mêmes projets. Et on s'est dit, mais pourquoi ne pas fusionner, puisqu'on est d'accord sur 80 % des points, même 90. Et il a accepté ce principe de fusion. Bon, après, nous avons discuté des petits détails. Vous savez, quand on fait Quand il y a deux gros listes, deux têtes de série, parce que monsieur Ousselam était candidat. Et on a trouvé un compromis. Vous voyez qu'en dialoguant, on peut trouver des solutions. Ces deux têtes de liste, deux commerçants du secteur privé qui se sont unis. On a laissé nos égos de côté et on s'est dit, on y va. Et c'est ce qu'on a fait. On a voulu démontrer à l'ensemble des commerçants du secteur privé qu'on peut arriver en dialoguant à quelque chose de fantastique. Je suis très, très honoré d'être la tête de liste de monsieur Ousselam et de mes colistiers. C'est un honneur pour moi. En fait, nous avons les mêmes visions. Vision, comme vous le savez, le président de la République a fait des Comores un pays émergent. Mais qui n'aimerait pas aujourd'hui que les Comores soient émergents ? Dites-moi qui. Tout le monde veut que notre pays se développe. Vous voyez ? Donc, nous avons la même vision avec monsieur Ousselam et avec mes colistiers. Nous voulons un secteur privé fort, uni, rassemblé. Parce que là, c'est un rassemblement qu'on est en train de faire. Vous voyez ? On s'est rassemblés pour le bien du pays. On ne veut pas de guerre. On veut la paix. Ngaritsaho amani harumwa entsi yahatru, kana baraka. Amani, amani, amani. Parce que si on est dans la paix, les investisseurs vont venir. On veut un climat d'affaires serein, tranquille, safe, comme on dit en anglais. Voilà. C'est ça qu'on a voulu démontrer par notre alliance. Bien sûr, l'émergence, c'est difficile, mais nous sommes en train de poser les bases. Le plan Comores émergent a été établi. La conférence de Paris, la CEPAD, a eu lieu. Nous avons 4 milliards d'euros qui sont promis. Ça, c'est formidable quand même. C'est du jamais vu. Maintenant, il faut travailler. Il faut faire des projets. La Chambre de commerce est là pour proposer. Donc, voilà un peu la première partie, c'est que notre fusion. Maintenant, je vais vous expliquer qu'est-ce que c'est que la Chambre de commerce, parce qu'il y a beaucoup de confusion. La Chambre de commerce est une chambre intermédiaire entre le secteur privé et le secteur et l'État. Les gens ici font la confusion. Ah, nde chambre yahatru. Mais non. Chambre à coucher, yo nde yahatru. Sha chambre de commerce, nde chambre ya daula. Vous voyez ? Une institution à caractère public. Nde nyumba sirikali, nyumba à l'État. Donc il faut qu'on comprenne bien, qu'on explique bien aux gens. C'est quoi la chambre de commerce ? Vous voyez ? Donc c'est pour ça que je voulais faire un petit point là-dessus. Et puis, donc bien sûr, dans la chambre de commerce, Il y a beaucoup de points parce qu'on a un ministère de tutelle qui est le ministère de l'économie. C'est le point focal. Vous voyez, toutes les idées, on les fait avec le ministère de l'économie. Et on propose ensuite à l'État. Le débat d'idées, c'est au niveau de la Chambre des commerces avec le secteur privé. Et on fait remonter ça au niveau du gouvernement, et cetera. Et aussi, maintenant, je voulais, on nous accuse que nous avons fait des fraudes. Mais quelle fraude nous avons fait ? Dites-nous quelle fraude nous avons fait. Nous avons fait dans la légalité. Maintenant, je vais vous expliquer. Il y a des textes qui existent. Il y a un arrêté qui est là. Qu'est-ce qu'on a fait ? On s'est inspiré de cet arrêté. Cet arrêté dit quoi ? Cet arrêté dit que on a le droit à des statuts entreprenants. Et d'ailleurs, les autres disent auto-entrepreneur. Non, on n'est pas en France, on est aux Comores. C'est statut entreprenant. Là aussi, je voudrais rectifier les choses. Qu'est-ce qu'on a fait ? Donc, on a dit, c'est pas parce que vous êtes à Mboudé, c'est pas parce que vous êtes à Ntsaweni, c'est pas parce que vous êtes à Fumbuni, c'est pas parce que vous êtes à Hamahame que vous n'êtes pas commerçant. Ce n'est pas Moroni, Fumbuni ou Mutsamudu, les commerçants. Non, je suis désolé. Il faut arrêter cette discrimination. Donc, qu'est-ce que nous avons fait ? Quand nous avons vu les textes, l'arrêté du ministre, ils ont dit que les registres de commerce, c'était gratuit. Donc on a dit à nos gens qui sont un peu dans l'arrière-pays, des commerçants, des épiciers, des marchands ambulants, on leur a dit : allez-y à la justice, faire votre registre de commerce. C'est ce qu'on a fait. Après, si la justice, elle a travaillé tard, ça, c'est pas notre faute. Une fois qu'ils ont eu les registres de commerce, on a dit à ces commerçants, petits commerçants : allez payer votre patente. Ils sont allés payer leur patente. Donc, ils sont dans la légalité désormais. Vous voyez ? Donc, ils étaient des informels et on les a ramenés dans le formel. Mais c'est bien pour l'État aussi, puisque ça fait des recettes supplémentaires. Maintenant, ils sont dans le fichier fiscal. Donc, où on a fraudé ? On nous dit qu'on a fraudé, on a ouvert la chambre de commerce à je sais pas quelle heure, on a ouvert la justice. Est-ce que moi, nous, on a les moyens d'aller ouvrir la justice, d'aller ouvrir les impôts, de faire tout ça ? Qu'on arrête. Je vous dis bien qu'on arrête ces conneries-là. On est dans la légalité. C'est pas parce que vous êtes à Mitsamwili ou à Fumbuni ou dans le Bambao que vous n'avez pas le droit de voter. Tant que vous êtes dans les règles, vous avez le droit de voter. Ils sont patentés, ils ont leur registre de commerce, donc il faut qu'ils votent. Pendant toutes ces années-là, on a oublié ces gens-là. Et pour votre information, qui a initié ce statut d'entrepreneur ? C'est la nouvelle OPACO. C'est eux qui ont instauré ça, c'est eux qui ont initié ça. C'est pas nous, le MODEC. Le vice-président est là, il peut témoigner. C'est eux qui ont amené ce dispositif. Aujourd'hui, ils nous accusent, nous. Non mais attendez, il y a un problème. Ils ont oublié peut-être. Et moi, je me suis engouffré dans la brèche. Tout simplement. Voilà. Et il y a un projet de la Banque mondiale. Vous, messieurs les journalistes, vous pouvez poser les questions à la Banque mondiale, justement sur ce point-là, parce qu'ils veulent formaliser tout ça. C'est un projet Banque mondiale aussi. Vous voyez ? Donc on n'a rien fait de mal. On n'a fait que appliquer la loi, les textes. Donc on ne nous accuse pas d'avoir triché, et cetera, et cetera, parce que je n'accepterai pas qu'on nous dise qu'on a volé. Parce que je serai l'avocat de ces petits commerçants. Et s'il le faut, j'irai à la justice avec eux. Tsino kubali. Eka tsa avocat, mimi ndjo sha avocat. Mais il faut qu'ils votent, ces gens-là, parce qu'ils sont en règle. On ne peut pas exclure ces gens-là. Vous vous souvenez de la grève en janvier ? Ils sont allés voir qui ? Ils sont allés voir les petits commerçants pour faire la grève. Eh oui, ils ont besoin de petits commerçants dans ce cas-là. Mais quand il s'agit de voter, ils veulent pas des petits commerçants. Non mais attendez, il faut être cohérent dans la vie. Il faut arrêter. Ça, je n'accepterai pas, je vous dis. J'irai jusqu'au bout. Parce que moi, je défends les petits commerçants. Parce que ça, petits commerçants, je veux qu'ils soient des tadjiri comme moi. Je vais les faire monter. Voilà, c'est ça. C'est ça ma vision. C'est pour ça que je me présente aussi. Il n'y a pas de raison que Chouchou, Chamou ou Salam, que tadjiri. Non, non. Ntsaha, Alima, Mohamedi, Saïd, que tadjiri comme mimi. C'est ça que je veux. Et parce que moi, je suis un homme juste, je suis un homme droit. Vous voyez ? Voilà. Je n'aime pas l'injustice. Et on ne peut pas discriminer ces gens-là. Parce qu'ils sont nombreux. Il faut qu'on s'occupe d'eux. Il faut qu'on les aide. Et la chambre de commerce, justement, il y a des outils pour justement les aider. On reviendra tout ça après. Vous voyez ? Et puis, ma deuxième motivation, pourquoi je me suis présenté ? Je suis déjà, c'est une candidature issue de la diversité. Ni Mkomori. Maesha yangu pia nge pvanu. Tsizalwa Basha. Mi mlozi ya Basha. Vous voyez ? La diversité, c'est bien. Vous voyez ? Les Comores aujourd'hui doivent s'ouvrir. Muhindi, Farantsa, Chinois, et cetera. C'est bien, la diversité, parce que ça fait avancer. Vous voyez ? Il faut qu'on arrête. Quand vous voyez au Kenya, Tanzanie, Maurice, le meilleur exemple, les Chinois, les Français, les Créoles, les Indiens, ils travaillent tous pour leur pays. Regardez Maurice, où est-ce qu'ils en sont aujourd'hui. Donc la diversité, c'est bien. Et ça rentre dans l'esprit de l'émergence voulue par le président. Parce que les Comores vont s'ouvrir. C'est ce qu'il veut. Vous voyez ? Et puis, si je me suis présenté, c'est parce que depuis 1967, combien ? Depuis 1967 que mes parents sont arrivés ici. Tsizalwa en 1968. Vous, si je suis ce que je suis devenu aujourd'hui, c'est grâce aux Comores. C'est grâce à vous, les Comoriens et Comoriennes. Vous nous avez accueillis. Vous avez ouvert votre porte, votre maison. Vous avez ouvert votre cœur pour nous, la famille Kamulab. Mon frère est là, Chenia. Vous nous avez donné du respect. Quand je vais dans un majlis, on me prend pour me mettre au premier rang. Moi, je suis qui ? Eh, mimi ndi, mimi ndi. Vous m'avez fait de moi un notable, naturellement, sans l'être. Quand je vais dans une prière, je suis devant. Quand je vais dans un meeting, je suis devant. Et ça, c'est quand même, ça me touche. Quand je vais en France voir la diaspora, voir mes clients, je salue au passage toute la diaspora, la diaspora comorienne, qui est une diaspora magnifique, tranquille, qui travaille, qui éduque leurs enfants. Et quand je vais en France, ils veulent que je vienne juste pour boire un petit thé, mais ça leur fait plaisir. Et ça, c'est ça l'hospitalité comorienne. Alors c'est pour ça que je me suis présenté aujourd'hui. Parce que je voulais vous dire merci, merci, merci. Parce que tout ce que j'ai appris de vous, tout ce que j'ai appris des Comores, je veux le rendre aujourd'hui. Tout ce que j'ai acquis comme expérience pendant 30 ans, je suis chef d'entreprise. Je veux donner aujourd'hui de mon temps. Parce que à 52 ans, je ne sais pas quand est-ce que je vais mourir. Aujourd'hui, je suis avec vous, demain, je peux décéder. Donc j'ai décidé, c'était mûrement réfléchi, que je dois donner ce que les Comores et les Comoriens et les Comoriennes m'ont donné. Ce respect, cette hospitalité. Donc je veux donner mon savoir-faire. Je veux travailler pour vous. Faites-moi confiance. Vous voyez ? Donc c'est ça aussi pourquoi je me suis présenté. Parce qu'il est temps. Il est temps pour moi de travailler pour vous. Et on a beaucoup de choses à faire ensemble. Donc voilà, je voulais aussi, encore une fois, vous remercier du fond du cœur. Pendant toutes ces années, vous m'avez accueilli, vous m'avez donné votre confiance, et c'est inimaginable pour moi. Merci aux Comoriennes et aux Comoriens. Voilà, je pense que j'ai assez parlé pour une introduction, mais je voudrais lancer un message au secteur privé, aux commerçants. Je leur dis, faites-moi confiance. Faites confiance à notre liste. Si par la grâce d'Allah, vous nous choisissez, je ne vous mentirai pas, je ne vous trahirai pas, je ne vous abandonnerai pas. Je serai là pour vous. Ma porte, si par la grâce d'Allah on est élu, ma porte sera toujours ouverte. Même ceux qui n'ont pas voté pour moi, enfin qui vont pas voter pour moi, ça sera une chambre de tous les commerçants. On est là pour sortir les projets, les idées, pour les soumettre. On va conseiller le gouvernement, parce que c'est ça le rôle de la chambre, c'est conseiller le gouvernement. Vous voyez ? Voilà. Je vous remercie. Alors, vous voyez, dans ma liste, il y a des gros, Il y a des moyens, mais il y a aussi des petits. Et DSK, c'est un entrepreneur. Alors, je vais lui donner la parole. DSK, à toi. Assalamu alaikum. Watukufu, usiku wa leo unu usiku muhimu halisi. Ikao hena mdzima nasi haka hulinda. Yo nde mana ikao ridja pvanu leo, hena mdzima nasi yadje yadjeleze. E mana hindri ni yatsaua e liste ya shushu ya idunge. E message yahangu yo ndzima basi. Mimi upande wahangu tsirumwa pvanu, tsinikiwa mission muhimu, nimwambieni hena wakati ridjo tsanya pvanu. Ne mashababi ikao ngamwaonao ho ndziani iho. Mashababi ikao rangu pvo tasi, na pvo djioni, ngwendao hauzungulie maesha yahao, hauzungulia mo ndziani, hautsaha riziki wadje waenshi. Wandru hama nda wao, wananyasi, sha karitsusu temreshe litsi djwambwa bala levumbwa fulani. Wananyasi walo ma commerçant wahuu, wo wa utiliser hele sale boulot. Wo watsaha, sha ndo wakati ikao wandzo wafanye manifestation. Kwadja paro watsaha, ekaya nge lazimu yo, wa wakadre, wafanye ndrongoo ikao, e maudu yahao, ngedjo ka ndjema. Sha umuhimu wahao, ndo ufanya hena zo ufanya, wandru wao wabakishe, opvahanu ikao, ndo walio. Leo, ramba tsi djao. Ramba tsi djao, usiku wa leo ngedjo fasa nkule. E ma commerçant watiti kwatsi pvanu ha manifestation. Ngwao pvanu he maesha wake mbapvani hanyu. Ngwao pvanu hautsahe maesha wakaye maudu mongoni mwa wandru warongolao e Komori. Ya uhusu e maendeleo yahe Komori. Ari, balbala, ngazambwao. Oho, hari ze voti zihibwa. E mana wambo ze voti zihibwa hindri. Hari e ma commerçant watiti wadjuha wamba nana si pvatsu sinde kina. Ebe nge ngaripvehao message. Rimwambieni si faut aller jusqu'au bout. Si wandru rilio ma commerçant matiti baada karitsu compter uka si wenye ntsi inu. Na sisi wenye ntsi inu hama ndanyi. Bo Shamu Nasibu, no waha, e mana bo Shamu huzamba harumwa wandru, uka si tsi wandru wohima rivoti. Basi ngarimwambiao nuke Komori inu, inu yahatru ndasi nanyi, ngarandzao eni mdjoka uhamba rike ndasi nanyi. O marengo eni ra hunu ra pvondze ka ngazambwao, heze natija zahe ntsi ye Komori. Donc, wanazidjana wao wandru pvanu, nidje nikaye wakala wahao, husoni mwa mwananyasi wa damu, mwananyasi he mikontsi yontsi pia, mwananyasi wa fikira, mwananyasi ikao eleleswe ndaya yeshe yafikiro wandru wao. Wa baadia, hena mahala nirahenda ngaritsingo rejetewa, nyi kamtsu compter. Sha wakati wahe manifestation si compter. Ebe nge mwananyasi we hadjitowa. Hamba ngamheyo dami nanyi, au ngamsiho dami nanyi. Iyo nde mana sisi raroha leo ho djimlifu wahatru, harumwa e zone rurale, ikao wandru wao wadwazi wa kwadja paro shelewa, sha leo amfikirano wadjo shelewa, e tarehi yedjo urivumbua. Eka wananyasi wafanya ukari, e ma commerçant mahuu watsobakisha Moroni na Domoni na Fomboni. Nane midji ya saya yahe Komori kamili, ne midji ya saya yahe ze ili zatru kamili wo mongoni. Wao maudu ngwandzo wake wandru, hata ihuzo ndjugu, wo commerçant, ewe ndo ahuze mna limo mogwa, hadja huzu, wo commerçant ika hadji déclarer. Yo faida yahe ntsi. Sha iyo tsi faida ya mndru fulani, iyo tsi faida ya shushu. Iyo faida ya ntsi ka wandru wao leo wadjidéclaré ukaya ngwandzo wake wanadamu, ngwandzo wa représenter harumwa entsi inu, wahundre ze haki zahao harumwa entsi inu, pvao wasaidie sirikali, sirikali djodjo wasaidia wake wanadamu. Kwezi izo nandzo nimwambieni nukaya mwana mashushu indja mdjuwa hali, mtsidjofikiri amba pvanu wani préparé ndje nimwambieni mahadisi. À peine ngasina 2 semaines. Mi humdjuwa de nom, rahere mwananyi. À peine ngasina 2 semaines, tsidjuwe mwanadamu. Wa baadi ya yo fanye tour, harumwa wandru kao wendo harumwa zende zinu. Basi, kapvatsi mndru anambia zo anambia. Anambia ukaya, enge ngamwandzo mali tsidjobakisha ne mbapvi ndoniyo. Sha ze ndrongoo nizandzo leo ngamwandzo, e ma commerçants watiti, wareconnaissewa wake wandru harumwa e daula, wakotize harumwa e daula, wadjodjuwa uhundre mafunvu yahao harumwa e daula. Sirikali kwezi bo Wakomori, wamba ri watsaho émergence. Sisi riamini, iyo nde mana radjitolea pvanu leo, ramba ndasi hau ndawo. Karina udjo ubakishe namna inu. Na sisi, na litwe, na liwale, na lineje, ngaridjo voti. Be ntsi inu yahatru, ndasi nawo. Na mwapasize message iyo wadjuwe. Be madjeni wa leo tsi ndo wa djana, ezambwa djana tsi nde za leo. Emana wandru wanu riwadungao leo, ndizo warambiya riwaaminio. Président de la République, hamba ukaya namlamuhe bo Wakomori. E mlamuhe mfanye, tsi ndo ka ngari mka usiuha, mlamuha, aha, tsi nde namna iyo. O mlamuho ndo ubasauha, ubasauha wao ntsi commerce. Karina udjuwa leo ze wandru walio omidjini hatru, walio Pfumbudzivuni, wandru walio Makorani, wandru walio Amahame, wandru walio Mbude, wake wo ma commerçants, leo wakubali uka wadje wadjandziye. Wambe wo ma commerçants, wandru wao wahana uka wo tsi ma commerçants. Heyina yakubali, ukaya djadjitamke ukaye commerçant, yarongowe djidzima lahe ma commerçants, apvo ye commerçant, na huze ndjugu, na huze mbatse, na huze mfi, na huze hena mwandzao, hena uhuzo, wandru wahulawe sho yahuzao, eka hadje déclarer wo commerçant. Ebe nge kwezi, wakati udja, ngaritsahao, nyi wandru mlo pvanu, na nyi mrishiliyao pvondze, hena mndru ya encourager liste inu, parce que inu liste ikao ibaliyo wandru piya, oro wandru wadjina. Ibaliye liste yaho Wahambwani, no Wahadju, no Wodjumo Wahadju. Sha ye président wahatru, harambiya ukaya, o muhimu wahangu, niwane no OFICDIF. Niwane no onamna ikao e ma commerçants watiti warendwa hindru shitso hindru. Owandru wao wabasauhe, ro midjini walio, harumwa emidji, ze départements, pvakaye ze sociétés, tsi mpaka zitsodjihundra Moroni, au zidjihundre Fomboni, au zidjihundre Mtsamdu. Omahala hontsi piya, ilazimu, hena mndru yabasauhe, emana e sirikali, kwana uparo shinda, hari hena mndru atsofanya hazi harumwa e sirikali la. Na ricréer ze emplois harumwa ze départements zahatru. Yapvo ndo pvahanu ikao e sirikali wamwambiyani yo nde fasiri ya émergence, na sisi riyankuliya ngarendao, tsi nda pvanu bahi, wandru watsishangayo kari pvala, wandru wandziha washashe, mana wala washashe. Owendji ngwadjodja wadjandzihe, wakati ridjo yuwo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allô? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wananya mwahudhuria pvanu, nditsukaya hama ndizo ye mwananya Shushu ya mwelezani pvanu, wandru waka udjisualia, e pvanu mtsanganyiho wahe wa Hussein na Shushu au unu udjadje. Dans la mesure où ngamdjuwao ukaya harumwa muda mshashi pvanu, tsindjo ndziani, ndami na ye mwana hangu Musa Said Abdallah, rifanya campagne, hata o mwiso, mtsoriwona ramba ngarisanganyihao ndasi na Shushu. Wandru wendji wadjiuzisao le suala linu, ye pvanu zinu zidjadje. Ewa, ndo ukaya ngamdjuwa ukana mimi randzi tsende harumwa ze mbwana zinu, inu mara ya raru. Donc, pourquoi na insiste namba kana ngamtsaho nende ho chambre de commerce? Ndo ukaya ngamina objectif. Kawo nandzo inipvehe iho, no tsi faida za kinafsia, wala tsi mali, wala tsi sheo. Sha amma, tsifikiri ya ukana mi mndru wa ushinda nisaidie ye commerce ya Komori, heze taabu ikao ziremao, na ne ma entrepreneur wa Komori, ikao ze taabu ikao ndo ziwaremao. Donc, ngamdjifahari ikao ngamdjo shinda nifanye mbandru ngowo, iyo nde mbandru ikao inimotive, namba kaya à tout prix, il faut nende ho dahoni hunu, naonese wa Komori kaya pvanu le daho linu, linu lo usaidia ye bahazazi, sha tsi ndo tsukaya mndru ado hundra nafasi bahi, ado hundra manufaa iho basi. Ehe, ye mana hindri ni leo inu, harumwa 5 jours pvanu, nenda na hadisi, ndami na Shushu, raelewana. Hakika ngamwambioni, ye fusion inu ikao raifanya, intsi nde heli ikao nenda raka uhadisi ndami na ye mwananya Shushu. Sha amma, zila vision ikao nenda na mhundra nizo, ntsuamba ndrabo, ba tsamba ka non, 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 kayiri ridungane, ba zila anzima ikao narenga ikao amwandzo nizifanye ho dahoni hula, eka ngami ndami nawe, ngari contraire, ngaridjo zidi nvu, ngari, au ze fikira ngizo, ngazendeleao presque sawa. Donc, ini tajitihada kana kayiri ridungane. Ehe. Mimi murenda apvo, Shushu amba kana, kayiri nihutrendeze wewe, wende pvo dju, mimi nendo ntsini, ba me muhimu, ndo tsukaya ze ndrongoo zahatru zendelee. Sha amma, no, tsihundru ukana ye mwananya Shushu, ngena adresse zindji, zidjo ufayi o chambre de commerce, zidjo ufayi ye bahazazi. Donc, tsamba kana ngam patiente. Trende wewe bo Shushu nihudunge. Enda pvo dju, nende pvo ntsi. Ila tsi uwade wa hitswa shahurwa, wala tsukaya ndrongoo zindrwadjina, sha amwandzo ni profite zila connaissance ikao ye mwananya Shushu yalo nizo, zidjo shinda zifayi harumwa ye bahazazi Mkomori. Ngamdjuwa ukaya ye bahazazi Mkomori ngutaabiho ndrongoo, ha ukaya ye biashara, eka mdo angalia, yamvayisewa ni wandru wo pvondze wala wadjivuriza, warenge biashara inu, wasaya walo pvanu ziwataabishao. Ba ize ndrongoo zo tsi hadisi ndro, ndami na Shushu. Waka ngamdjuwa ukaya, Shushu izo kweli, ye origine yahe, ye Muhindi, sha amma, Shushu hazalwa Komori, ye maesha yahe ngayo Komori, hena zifanya nguzifanya Komori, ye hundro faida Mkomori. Donc, yapvo ntsina udjo mfanyisa sawa na mndru yalawa pvondze, yadja tuma, yabale o utuma ula, yendza he, yenda faidishe opvondze. Donc, rangu wakati relewana he point iyo randzi, ini frappe. Tsamba non. Shushu ngaridjo helewana. Sa ila rindjia e détail. Katsi monesa ukaya, ili wonao, Moroni terminal, ye mabazazi, wataabihao, ze surestaries zilo womba pvanu yapvo, Allahumma salli ala Muhammad, kudjwamba e dédouanement zilo la douane, mabazazi, wataabihao. Donc, tsi mhundru ila ndrongo ya mkantsi raha nami. Donc, tout de suite, tsamba kana naritsanganye pvwadzima, narende mwendo mdzima, ba eka riwaswili, karina uparo na aibu, erifanye maha mine inu, karina ufuliwa bwe, sha ngamina yakini ukaya, ngaridjo uruha yapvo avec des résultats, ngaridjo ushinda risatisfaise mabazazi wa Komori, ebe ngeye, naritsanganye pvwadzima, ritsanganye ze nvu ikao rilo nizo Swahili, ba kapvatsi mndru udjo rishinda, eka ndami nawe, ridungane apvo, ritsanganye harumwa. Tsihundru ye mwana Mashushu, haneleza plan ikao yaifanya, ba wakati yanambia yo, tsisinyo uso. Hauka ndjaka naelewa. Sha amma, uyaneleza, tsihundru, uyi mndru kao ngena akili, zinu ndrongo kao zilo harumwa e loi, donc pourquoi pas ? C'est-à-dire que Komori, ye mba ndrongo ikao iwataabishao, nde ma commerçants informels watsambalia ho mdji wa Moroni unu. Nde ma commerçants informels watsambalia harumwa ze périphériques. Ani Fumbuni, Mitsamihuli, imo pia. E maluka yao ngayo, no ye sirikali ya Komori kwatsuwahundra mana. Donc, e ministère wiyo, ye souci yahao ndiyo. Si mabahazazi, ye souci yahatru ndizo. Enga tsuko udja lelo inu ridolipva patente. Na ngapvo ndo hunu we huza hunu hundra mapesa watso ulipva patente ezinu zidjadje. Donc, le seul mwana Mashushu, yahundra fikira iyo, yanda ya formalise wandru walo wala pia, wandru wa pvaha inu walo enregistré ho chambre de commerce, walo enregistré ho mahakama, walo enregistré harumwa e patente. Donc, wandru wao ngwaona droit ya uvoti. Donc, iyo nde mana kono, amtsaho hena mndru ka utsohelewa le suala linu, yalelewe. Ba mimi hata mi wakati nambilwa lo, ndjawahi naelewa. Sha après, ndo nakahelewa ka, sha pvanu zinu ndrongo za kweli. Ba ishe kwa na ma concurrent, yo nde nkodo wa djuhaniyo, watsungo hanu si haniyo. No, ngwaelewa unayi. Wanda wala ndru ikao, sisi wasi mabahazazi, rakautsaha, wadunge ze ndzia kao radunga sisi, ritsodo nda rilipva patente sisi no kwatsulipva, ritsodo nda rilipva impôt nao kwatsulipva, apvaha inu wandru wao pia, ngwalipvao, ngwadjo do lipva, nao ngwa enregistré ho chambre de commerce, ngwa mabahazazi. Hama ndasi, udjo mkinisha kwa wandru wala, o mabahazazi wahura hanasi, no kwatsulipva ushuru. Sha rangu nde wakati yanu, wandru wao, ngwadjo do lipva ushuru, wa mabahazazi. Hama ndasi, ebe ngeye iyo ndo mushkili ikao mdjo wishiya, na mi ngamparo, e chambre de commerce, ikao itrendelwa ni mwanama Ahmed Bazi, warenge ze hadhari zahao. Zinu ngapvo règlement yendesao ze voti zinu, na zidungwa intégral. Zitsibuke woyi wala woyi, sha e sharia na shende heli ya ladhimu, e udjo hundra ze voti zinu, yahundre ha haki. Yo, ngamombo Mwenyezi Mungu, ndami ne mwana Mashushu, rihundre ze voti zinu. Sha amma, mtsitso amba karizihundre ha widzi, hau rizihundre ha umikimaki, na rizihundre ha haki. Hama ndeli radunga ze ndzia zinu ha haki. Ba ishe ka ngapvo wandru washemezao indi nini, iyo ngamwambiyoni ukaya, wala wandru ka kwatsi bien renseigné, Sha zi hadisi nde helini. Ndo ukaya, wenda wandru ikao, raka utsaha si mabahazazi. Wandru wanu. Wadunge ze ndzia ikao, ndo ridungao, sha sisi tsi ndo enda retinao, tsi ndo enda relipva ze patente ne ze registre, nao pvao wake kwalipvi bahi, apvaha inu, wahisa, ngwao, sawa, nasi sontsi pia. Donc, yapvo, eka leo linu ngwavoteo, yo haki yahao. Epvengeye, nde mana nakamwambiani ukaya, narike makini. Haukaya avant ya hwandisa ze voti zinu, bahi, surtout mimi tsikana tora mwoku. Ba tsenda ta, tsihondro woyi Husni ikao ndo yanomewa secrétaire général wa Chambre de Commerce. Tsamba kapvanu ngapvo mashikala yandzo yadjiri pvanu, karimdje uneleze ndrongoo. Na surtout, à ce qu'il paraît, hunu Chambre de Commerce, nganyina mvantsi pvanu, mwandzo mupvitse. Bahi ngamulapviyo, ye mahadisi ikao, ndo nahadisi ndami naye, tsitulilia eroho yahangu. Ka non, non, non. Pvanu pvaha emndru udjo hundra pvanu, uwo udjo hundra he haki, kapvana uka hata mikmak. Mana hindri, tsihundru ukana ola motro yanomewa nyumeni hula, hanilapvi amba mimi, ye souci yahangu, nifanye ndrongoo ikao, maudu ndeme wa kotsi kapvwafanywa voti za halali, sha tsi ndo tsokana pvwatsufanywa n'importe quoi. Epvenge tsikandza nambiye wanama, mabahazazi ikao, ndo renda harumwa ze hele zinu, rike makini. Ba ngamina yakini ukaya, e udjo hundra ze voti zinu, ha haki, nde udjo henda. Sha ntsi nde zila voti ikao kazidjo pvira ha umikimaki na hindri nini, ntsu amini ze ndrongoo izo. Sha amma pvwaka ndrongoo ratsuka helewa, sha hena mndru udjo dunga ze ndrongoo izo hende, ngudjo elewa pourquoi ze ndrongoo zinu zakafanyishiha, pourquoi wandru wapvanu wadjihafilishao, inu tsi problème, bani ze voti raha kazidja disa, ye campagne ngandisao randzi. Ndo usiku wa maudu, nafikiri pvanu, rangu leo, bese mkawona, ngapvo wandru wakau publier mafoto hunu, ngapvo wakau ndjia mo Facebook, ngapvo, sisi no, rika makini, rikaulinda ze campagne zandisiwa, rangu ndo usiku wa leo inu, ngarindjiao en campagne, na ngamdjo wona izo sisi ridjo kaufanya, haukaya, tsidungana ndami ne mwana mashushu, no, ngaridjo helewana, ngaridjo henda jusqu'au bout, sha ngaromba Mwenyezi Mungu, e victoire inu, ike hatru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum. Rehema na amani nazimdjalilieni, nyi wandru mwadjushilia ye shuhuli inu. Mnyezi Mngu ngudjorinika heri, insha Allah, yarihifadhwi. Ngarimwombiaoni, ngarimhutadjiaoni ha windji, mshangiriye candidature yahe mwananyasi Husalamu, ba ngaridjo waswili, insha Allah, biidhnillahi, rike makini, ba ngaridjo waswili, riwaswili ndro, eka Mngu apvendze. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ama ndezi habari heli zambishiha pvanu, ngandzo pvwakaye twamaya nyindji, haukaya e candidature ya Shushu na Husalamu ionesa alama iliyo ndjema, ukao wandru wadjo uniona harumwa eze mimbari zinu, hakika wadjo djuwa ukana twamaa. Mimi ngam représenter eze swana za Komori. Halafu, heli ukao ngasi harumwa daraja za hambwani, sha waripara, wamba ridje ridungane ndasi nao, ba kwana udjuwa eze swana e daraja iliyo, tsi paka pvwakaye mndru waheze swana yakede nao. Halafu, waniono, wanambia uka kayiri ridungane, ba ngodjo shinda udjuwe, uwone ze taabu ziliyo, ridjo djuwa udungana, hauka e chambre de commerce ibaliye ma commerçants, no wandru waheze swana, inu rambao artisanat. Halafu wanipara, ridja ridungane, pvangu tsihimi. Amini ya uka haina mbapvi hanu, pvwaliyo mndru wa artisanal, yadjo uona ye surprise inu, hakika ngudjo shinda yaelewe, yahime, rishangiriye candidature inu, hata ridje rishinde riwaswili, ba leo, mndru djuwa urambaya, she yarambaya ndenda hata yahima. Ama ndeheli Shushu yazionesao. Uka leo, wandru watsoka wananyile, nge wadja warenda wandru maduhazi. Apvo ngamina uaminifu, harumwa eze ndrongoo wahamba, ani tulizo, haina mndru udjo kange mahala, ya ukaya, hakika ngaridjo shinda ridungane, rende hata riwaswili. Wassalamu alaikum. Alors, on va conclure cette conférence de presse. Je voudrais vous remercier, vous tous, pour votre présence. Merci les journalistes et encore mille excuses pour ce retard dû à d'ordre technique. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. النبي وآله. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا فتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tsikandza ni ripvoshe marahaba. Ha? Shana msini.